Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Indi? Di sini watte balla'na Kimang Ce'ba. Naung, oh, di sini balla'na Kimang Ce'ba. Hai. Kimang Ce'ba. Kimang Ce'ba. Iya. Oh, anjari mange. Intu ta'baca RT, turung ta'jerea. Jari injo. Mau jari? Oh, iya. Makasih. Nanti rindi. Apa? Apa lu kan sumpae? Kau kan sumpae. Sanrini. Om, Om, nia' rewa, Om. Aduh, aduh. Nah, itu rewa kamma aja sumpae, ya. Rewa kana rewa. Nah, kau kamae kau, Bang? Nah, passinnu tu. Alla passinnu injo. Aga injo. Ah. Sumpae rewana kulanggere. Ngapa na? Wara sumpae batena. Alla passinnu injo, alle. Alle. Kualle minne passinnu ne. Apa, Bang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lalang ki mae. Nah, injo. Ini. Apa tu keperluan dari rumah ini? Ini, Kak, tak ada yang karena balas ini bisa kutanangi. Ada kaduna malam ini? Suruh boya injo wewe, ada kaduna malam ini. Kaduna malam ini. Iya. Masih nia' bede. Di mana? Dari lorong RT. Oh, Kimang Ce'ba. Iya. Jadi masih nia' anne? Iya, katte. Oh, iya, Pak, makasih. Iya, sama-sama. Iya. Baik. Iya. Baik, baik. Hati-hati. Iya, baik. Hati-hati. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Ih, sisa. Tunggu deh. Ya, mau. Bismillah, palukka. Palukka. Action. Amma, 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 nia' palukka. Kiri Bapak. Kiri Bapak, kiri Bapak. Bapak, Bapak, nia' palukka, Bapak, Bapak, Mak, nia' palukka. Ngapa kau, ngapa kau? Palukka. Kemai, kemai, kemai. Ayo, Bapak, ayo, kutanya, Bapak. Kemai, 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 kemai. Ayo, mange, mange, ini mange. Cak ini, mange, cak, mange. Woi. Palukka ko. Iya, palukka. Apa lukka? Anne juga dah. Sa'bu ji kana-kana Kimang Ce'ba. Jamin deh. Kayak kamantong anne. Kita kalian bersuruh ya, Pak. Doi. Ya, kita bilang kunjo. Tapi kagak anu injo. Ih, bale-bale ini ya. Coba aja gara palukka. Ih, kamu minta jawab ini ya. Kasih sa'bu juga aja, Bang. Allemi dikasih kata. Allemi, allemi. Allemi. Allemi tau, Bapak. Tanya mana? Apa tuh, geger deh. Battu, nyomba deh. Nyomba, nyomba. Apa, apa? Kau kerupuk? Iya deh, cipuru makan. Ini naunge. Iya. Anjo naung. Ikan, karena tena kone. Kupatto jako. Ngapa, Jamba? Aldi, Sandi. Hei. Aldi. Sandi. Apa, Rung? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Kak? Amanna, Pak. Jadi, kemarin dibungkus kaeng kapang, kaeng kapang, na tena memang pernah dipake itu tampaka. Tampa' apa iya anjo? Anne tanaya anne, Kak. Anne katte sa'basang tena punna dipake anjo tana anne. Oh, apa? Jangan di kau apa ko? Anne, oh, jauh, jauh, jauh. Kau na dari, kau tingkasa'na. Biralle lamungiang. Di, kau amang. Tanana kau di, lamungi ase. Allessinna. Dari kau. Iya, Bapak, iya. Batannamo. Iya, iya. Kaiki, alleangi sapinnu. Iya, iya. Kau, baluko sapi tolo. Iya. Iya, iya, iya. Nah. Abang! Sekrong! Apa? Nah, rodo. Apa, eh? Cari dulu laguna anu, injo. Apa? Kuda goyang. Apa injo? Apa ji judulna? Ih, parsiwalanna tolo. Apa ji pade? Jarang goyang. Tolong.